nekkini responsable, j'ai échoué. Il n'a pas échoué exactement. C'est pas parce que il a échoué. Il a échoué parce qu'il n'a pas atteint son objectif. S'il n'a pas atteint son objectif, acuɣer? Isemḥen les élus merra n At Ziki, sɛiɣ l'occasion d Meẓyan, sɛiɣ l'occasion d Lḥaǧ. Ẓriɣ amek i s-ddifɛen ɣef At Ziki. La dernière réunion avec le chef de daïra, d Lḥaǧ i yellan, yenna-yas amer d lebɣi ad nemɛawan même s les communes. Yenna on a un problème, maca deg ubrid, tihin, tihin. Yenna-yas ḍebber aqerruy-ik. Nella lliɣ d Meẓyan avec chef de daïra, nella i la wilaya, yewwet aytmaten akken ad yexdem i At Ziki. Mais le problème, le problème i yellan i Buzgan, i yellan deg Illuyen, i yellan deg At Ziki, i yellan i Ǧǧa. La Kabylie, il y a un complot contre la Kabylie. Win yebɣan yebɣa, win ur nebɣi ara, yeddifandi le pouvoir-agi. Imi ara tawḍeḍ le programme, le PER i d-fkan ar At Ziki ar Buzgan, le programme de l'emploi rural, ad xedmen les jeunes. Kksen-t. Kksen-t, rran-t ar l'ouest. Win yeɣran ijurnalen ad d-yini, ma mačči akken. Ils nous ont créé des problèmes. Newweḍ, nessaweḍ, nefreq les machines industrielles. Nefka les programmes de travail, tewweḍ le recrutement des jeunes. C'est l'ont annulé. Akka i tella neɣ mačči akka? D acu-tt tagi? Ça veut dire ad teskaray lfitna. Ad s-tiniḍ pour un jeune ad k-id-fkeɣ lḥaǧa, deux, trois mois après, c'est annulé. Terna mačči d tikkelt. Tewweḍ ay atmaten, je suis membre du Conseil national de l'Union nationale des paysans algériens. Newweḍ nessaweḍ avec le ministre ɣef timerɣiwin azemmur la Kabylie, tihi, tihi. Teẓriḍ acu d-yenna? Yenna-yak dans 10 ans, vous n'aurez rien. Azemmur-agi ad yemmet. Tewweḍ ɣer din, tsekker-itt annect, tenna-yas vous préparez un complot contre la Kabylie. Eh ben, tura ẓran amek. Ur nedduklet ara. Lemmer ɣef wissen ɛni zri n teɣri, am tin. Ama gar Ziki, ama i Buzgan, ccɛeb ilaq ad yeddakel. Une fois yeddukel ccɛeb, ad d-ibin lmir d acu-t. Ma ad yexdem, ad yeddu d ccɛeb-agi, ad yexdem, ur d ccɛeb i t-isebden iḍelli, ad t-ikkes. Mais mi ara k-yini urgaz, j'ai échoué, il n'a pas échoué parce qu'il a perdu. Il a échoué parce qu'il n'a pas atteint son objectif. Et je vous remercie, vraiment.